Azul fell-awen a Leqbayel. Ad wen-d-iniɣ, je me présente, nekkini d le président u parti umi qqaren Kawkaw Zhu Yatma-k. Tagi usiɣ-d ad wen-d-iniɣ tamezwarut, tanemmirt imi tefkam confiance si zik, tanemmirt imi tvuṭam fell-i, tanemmirt imi d-tefkam idrimen swayes yedda uparti-agi. Ihi ass-agi aytmaten, usiɣ-d ad wen-d-iniɣ, usiɣ-d ad d-qerreɣ, yeɛni tidet, mbeɛd mi d-feḍḥen meḥsub ttawil-agi umi qqaren radio trottoir, ffreɣ-awen, ass-agi ad wen-d-iniɣ belli skaddbeɣ-awen, ass-agi ad wen-d-iniɣ belli leɛmer nniɣ-awen-d ṣṣeḥ, aytmaten. Aytmaten, ass-agi ad wen-d-iniɣ belli tamaziɣt-agi sexdameɣ-tt à des fins personnelles. Ad wen-d-iniɣ belli ukreɣ, leɛbeɣ tamsalt-agi n tmaziɣt, u ččiɣ idrimen yis, aytmaten, idrimen d iquranen. Ass-agi ihi, ad wen-d-iniɣ, meḥsub yessaweḍ-aneɣ zzman, iḥreṣ-aɣ zzman, armi nuɣal d Imaziɣen n tefsut. Zik asmi tafsut tlul-d akked s Imaziɣen, ass-agi nekkni iḍfer-aɣ lḥal armi nuɣal d Imaziɣen n tefsut. Ihi wi, i wigad i d-iqqaren belli tesɛiḍ les comptes à l'étranger, zik skaddbeɣ-awen, ass-agi ad wen-d-iniɣ tidet. Ih, sɛiɣ yiwen lkunt, ffreɣ-awen teqrib 1 million 900, un peu moins de 930 000 vues sur YouTube. J'ai un autre compte, aytmaten. Oui, c'est un compte épargne sur Daily Intimution à moins de 100 000 visites. J'ai un autre compte sur Facebook de 1250 et quelques amis, sans compter les amis de mes amis. Mais wigad-agi, aytmaten, il faut, ilaq ad teẓrem kan belli il y a 1200 à peu près sur les 1250-agi, jamais servi, mazal-iten di l'emballage, wigad-agi zemreɣ ad wen-ten-in-rreɣ. Donc voilà, je suis, akken bac ad teẓrem belli je suis de bonne foi. Voilà, ad wen-d-iniɣ samḥet-iyi, skaddbeɣ-awen. Oh, voilà, et c'est pour cela ur nruḥeɣ ara meḥsub ɣer les activités-agi akked d'organiser yumayen-agi, setḥaɣ ad ken-id-qableɣ. Tanemmirt-nwen. Ar tikkelt nniḍen, ma d nekkini, sɛiɣ acu i yi-d-yeggran.